Mana esisindiswa ngalo alikho, alikho igama Hallelujah. Imnandi ke lento ayidingoniwa. Hallelujah. Sendlulela kunasinkonzo bazalwane. Sendlulela kunasinkonzo. Symbol of Hallelujah. Symbol of Mrs. Z Simelane uzongithathela lenkonzo azongenzela yona egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Ah, sihlabeleleke abuye umzalwane wami azongichubela lenkonzo lo. Nawungamthatha umenzo wakho akubiyele umhle, nawungamthatha uJesu umenzo wakho akubiyele, akubiyele, akubiyele. Yebo, ungamthatha, ungamthatha umenzo wakho, yakwethembisa ngeke akushiye awamuhleki. Haleluya. Sanibonani bazalwane mina. Egameni laJesu lweNkosi. Ngibingelela MC, ngibingelela abafundisi bami labakhona, bobabe, bomake, baphathi bemmango, labasha nalabancane egameni laJesu. Angisiyeke Mrs. Mina nangilana bazalwane. Mina ngingizandile wakaMvubela. Ngeke ngibe ngiMrs la ekhaya kithi. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyinkosi kimi. Makukhona indlu lengatentela yona nje lengitigcabhako ngayo kukhetha Jesu. Waba inkosi, wabusa kimi. Labazalwane laba ke ngicabanga ukuthi abakangikhethi nje ngoba bathi ukuthi ngiyakwati khuluma, ngikwati nalokukhuluma. Kepha ngicabanga ukuthi khona bakubonile ukuthi impilo yalo ingenta ukuthi akusho lutho kithi. Amen. Ngalikhatha ke nami ngalijuba likhekhe bazalwane lani benikhona, ngiyathi abanye beni bebakhona 25 years ago. Solo nje njalo lelo khekhe lelo bazalwane. Likhekhe ke limnanzi. Nali nje lihle siyalibona. Wanilibona. Andalibona nganikhombisa. Lihle likhekhe limnanzi. Ngeja silibona nje njengoba selinje. Kuningi lokwentiwe kuleli khekhe leli. Tiningi tinto letifakiwe la. Naswayi ufakiwe, nashukela wafakwa. Kwaba letinto letingathi timunyonyana tafakwa la. Naleti sweet tifakiwe. Keja ekugcineni kwakhona sine sibona ini? Likhekhe. And silibona nje, siyalibona ukuthi limnanzi. So ngitothi ke kulabazalwane laba sisatojuba nje lelikhekhe. Linesimbulo, kukhona into lelishoko likhekhe ngetimphilo tethu. Sisangena emshadweni, basangena boVusimozi, angisafuni ukulikhatha. Basangena boVusimozi nativamile. Kunetinto letikhona titahamba tiba khona empilweni. Akusho kodwa ukuthi sale wonke lo mmango ubona ukhipha liswayi la, ukhipha shukela la. Ababone nje likhekhe, nababuka babone into lenhle. Amen. So ngithi ke asifuni ukubona letinto letihamba tikhona la ekhekheni. Asivele thina sikhavekile singabonakali ukuthi hayi namhla ngathi ulambile manje Vusimozi. Namhla ngathi eyikhona bamende kona lashabanga. But asiphile impilo sibonakalise lithando lwethu. Amen. Sitalijuba ke lelikhekhe leli. Bengihamba ngibhala lapha phela ngoba bese uyakhohlwa ungumuntu. Sitalijuba-ke, kulijuba kwethu mina ngiyafisa nje kunitshela bazalwane ukuthi leli khekhe leli lijutshwa noma kunini likhekhe, lidliwa noma kunini. Mawuva nje ngathi uyalikhanuka, uthatha umukhwa sike likhekhe udle. Ehe, lamuhla laba bathola ilayisensi yekuthi badle lelikhekhe, balidle noma nini. Mane-ke funa bacaphele phela ukuthi babe nawo emandla nabayodla lelikhekhe. Abaphekile phela lashaba asuthi Vusimuzi ngoba ke kuyasetshenzwa phela kudliwa likhekhe, nitawubona sesidla likhekhe, silidla sonke siyasitana. Nomunye umuntu athi asalidla likhekhe athelwe ngile cream angcole. Ikhona indwangu funa ibe khona ekubese siyasula phela ukuthi sesingcolile noma ke sesifomile, asibese siyasula. Amen. Ngiyacela ke kubasukumisa silisikele likhekhe. Ndabaniketa-ke lo mukhwa. Angathi ukuthi ngibani otawubamba kucala. Utaba ngaphansi angathi. Kenja nje khona lofuna abe abambe ngaphansi. Lomnye bese uyeta ngetulu. Sesiyalijuba-ke. Ngiyacela thi si yebo. Ngiyakukhombisa nje. Mina-ke seniyatiqhubile kuqala senza. Yebo. Niyabona ukuthi kulukhuni kanjani. Asililitele bazalwane, nali ikhekhe lisike kanye. Khekhe leli bazalwane. Awumshado lento. Yadliwa. Yadliwa kuyabanjiswana. Hayi le cream seyingcolisa nami sengiyakhoza. Batawufuntana ke bazalwane kukhombisa ukuthi batawunakekelana. Utawucala angathi kucala bani bantu wacala. Lolo wacala indzaba utawucala. Sitamondla nomnaketfu. Asilikitele bazalwane. Angathi noma benele yini, nangabe ningenele ngicela niphinde. Kwanele futhi. Ngicela umphinde sisi uthi akakaneli. Haleluya. Amen. Lesi ke sibonakaliso bazalwane ukuthi batawunakekelana, batawukondlana. Nangabe lomunye aphansi utawufika lomunye amphakamise. Injalo impilo yasemshadweni. Awuthi nje ngoba wena usigora bese sewuhamba lapho but uyambuka nalomunye uthi usedwa emva kwakho bese uyamsida. Amen. Sitawundlulela-ke kulenye inkonzo i-symbol of oneness la khona sitawu batangiphathela natinkomishi tami. Kuleti nkomishi tami ke ngiphethe umdumbadumbana sikhwameni. Ngithi tangiphathela ongavula ntobona. Ngiphethe ishukela. Shukela lomhlophe. Phindze ngaphatha nakumhlophe. Uswayi. Yebo. Batawufaka ke bazalwane lapha etinkomishini tabo. Lo munye utawufaka luswayi, lo munye afake ishukela. Masingatibuka bazalwane letinto labakatiphethe tiyafanana. Male nje kuhluka ukuthi nasokuthatha ukufaka emlonyeni. So uyeva ukuthi lana ngiswayi lo. Lana ngishukela. Labatangentela kona ke batangithelela la. Kulote uthela nje kancane kancane nawe uyathela, naye uyathela kuphinde uyathela, nami ngiyathela. Naku bazalwane. Angathi ke seyiminyaka. Sichubekeni. Naku sebathelile bazalwane. Lana sengithi nani nje lebesikhona lesibona lesatiko ukuthi lapha kunaswayi nashukela. Yinto yinye iyafanana. Lamhla banjalo lapha. Bayinto yinye. Ngeke bese uyafika lapho uthi hayi ngiyokhipha shukela wami. Kude into yakho losatoyikhipha la. Laba nje sebamunye. Sebenta tintfo kanye kanye. Masibona nje Vusimuzi sitawubuka emva kwakhe. Yebo. Uphi tivamile? Wakwesha thina sitothi phela ngusikhona. Sathi uphi isikhona ngemuva? Sebenta tintfo kanye kanye. Nakahamba sikhona utamtshela bhuti la kutsi eshaba hawu ngisahamba khona la ngisajika khona. Uyambikela. Angeke kwenteke kuvakale ukuthi ubonakala edolobheni. Angati lo babe ukuthi usedolobheni. Phela sentela kuthini lapho? Sentela kuthi noma kungevakala ukuthi kwenteka ingoti. Sathi nje ukuthi hawu thina bethu ba-safe basekhaya. Ke nase kuthiwa kwenteka ingoti abalwe lashabangu sitawumangala sithi kanjani angathi nemyeni wakhe. Hayi ngekugongonyeka baza kumnanzi sitshelana kumnanzi uthi ebheki ngisajika la dolobheni. Phela basebobheki lapho. Nami ngisenguye noma ngina 25 years ngisenguye. Keja nje sithi ekwenteni kwabo konke nyalo sebakwenta bamunye. Nangabe basebentile mina-ke ngiyakholelwa ekukhipheni tishumi. Nangabe basebentile bakanye kanye batohlala ndzawonye bakhiphe imali yaNkulunkulu bayihambise kanye kanye ngoba sebamunye. Amen. Nangabe kukhona lokukhona ekhaya batakwenta bakanye kanye ngeke bese sesichamuka ngale sithi eVusimuzi ngoba siyabona ngathi kusikole akungeneki konke bakwenta bakanye kanye. Amen. Ngitosho njalo nje emini ukuthi laba sebamunye singathina-ke kwethu nje kudlala inzima yethu ukuthi singabahlukanisi. Asikwente letinto sibafake bonke kuze kuthi lo mshado wabo utoba mnanzi umnanzi umshado. Keja umnanzi nangabe niphethene kahle yonke into ihamba ngemumo. Nitshelana everything kubede lo ufihla lokunye. Kubede lomunye ngifuna ukuthi asemukelane. Umemukele. Angimati ama weaknesses akhe nawe angiwati akho. Keja kuloko memukele umuntu wakho umati nje ukuthi ah vele unje ngimphiwe uNkulunkulu ungiphe lo ungithembe ngalo. Livi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu ukuniketa umsiti lofanele wena. Nangabe akukhona liphutha lakana ufanele wena nalelo phutha lelo. Amen. Ngiloko lento yokusho bazalwane siyabonga. Amen. Hallelujah. Shaya izandla bazalwane, shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla. Siyabonga. Siyabonga ngenkonzo emnandi kangaka. Ushukela noswayi sekube into yinye kusehlukaniseni. Haleluya. Siyabonga kakhulu ke. Siyabonga kakhulu. Singena kunasi inkonzo ke bazalwane futhi. Inkonzo yethu. Kuna Mrs Dlamini lalo uzawusondela azosenzisa nenkonzo naye yekwakha umuti awakhiwe lo muti. Uyakhiwa ke umuzi bazalwane ngafosholo ngabhara nkomo zokulima zikhulumba zokulima yakhiwa umuzi. Akasondeleke uMiss Dlamini la azosenzela lenkonzo le. Ngicela umhlabelela sasondela. Yengintokozo ekhona.